Сахалартан бастакы идэтийбит хормейстер Феврония Баишеваҕа тоҕуһун сааһынан эҕэрдэ истиҥэ туһуланна. Олоҕун музыкальнай искусство сайдыытыгар анаабыт ытык киһини чиэстээһин субуотаҕа Суорун Омоллоон аатынан опера балет театрыгар буолла. Феврония Баишева 37 сыл Саха радиотын уонна телевидениетын хорун салайбыта, музыкальнай драматическай театр кылаабынай хормейстерынан үлэлээбитэ. Музыкальнай училищеҕа дирижердары бэлэмниир уонна хорунан ырыаҕа үөрэтэр салааны тэрийсибитэ, культура министрин солбуйааччынан үлэлээбитэ. Ытык киһиэхэ тоҕуһун сааһынан эҕэрдэтин Ил Дархан Егор Борисов ыытта итиэннэ Государственнай мунньах бэрэссэдээтэлэ Александр Жирков Ил Түмэн бочуоттаах грамотатын туттарда. Онтон культура министиэристибэтин аатыттан сахалартан бастакы хормейстер Феврония Баишева диэн кинигэ тахсарыгар сертификат ананна. Музыка диэн оттон киһи олоҕор сүрдээх наадалаах киһи дууһатын кэҥэтэ, киһини нуучалыы эттэххэ облагораживает, уонна киһи ис санаатын хайта эрэ бөҕөргөтөр. Олус улахан дириҥ ити вообще музыка. Хим биир уонна ити улахан литература курдук вообще искусствоны алыс тыллара наада эдэр ыччат ону сайыннарыахха наада. Чол барыта в наших руках.